นะครับอาจจะสูงถึง 95% นะครับเริ่มตั้งแต่ 70% แล้วแต่สาขาอาชีพแล้วแต่ความตามอายุงานนะครับส่วนในเรื่องของนายจ้างเนี่ยเขาก็สามารถที่จะลดได้ 80-95% ตามเงินเดือนนะครับของพนักงานนั้น Okay, so with this, let me elaborate a bit more on the Skills Development Levy, or SDL for short. The Skills Development Levy was actually legislated in Singapore as early as 1979. And by this law, our employers are required to contribute to both local and foreign employees to undergo training. Okay, there are some exceptions, as you can see there. So domestic servants, chauffeurs, gardeners, and employees not working in Singapore, these are exempted from the levy. The levy rate is 0.25% of monthly remuneration for the first $4,500. To put this simply, what it means is that for every worker that the employer should pay the levy on, there's a range of minimum of $2, maximum of $11.25. That's the simple way of putting it. Now, the levy is administered by WDA, and we have appointed the CPF board as our collecting agent to collect this levy from the employers. Now, as I mentioned, because the levy is legislated, there is an act on it, so there are certain powers granted through the act to us to enforce the collection of the levy, as well as penalties for non-payment, which I will go through in the next slide. กฎหมายที่ออกมาตั้งแต่สมัยปี 1979 นะครับเป็นกฎหมายที่ระบุว่าบริษัทเนี่ยจะต้องให้งบประมาณของ WDA นะครับต่อพนักงานก็คือเริ่มต้นตั้งแต่คนละ 2-11 เหรียญนะครับแล้วแต่กรณีก็คือพนักงาน1คนละ 2-11 เหรียญเนี่ยเพื่อที่จะเป็นกองทุนให้กับ WDA เขาสามารถที่จะมาใช้ประโยชน์ในเรื่องของการจัดอบรม Okay, so in terms of the collection of the skills development levy, there are two main channels being used. Now, the first one that you see here on the extreme left, over here, employers will pay the monthly levy to the CPF board, and the CPF board remits the payments to WDA every 2 working days. This is the more regular established means of payment. However, there may be situations in which an employer does not pay on time and needs to pay arrears, which means backdated payments. So this is done through the SDL system, which is basically a website that you can log in and do an electronic payment of these back payments. อันนี้เป็นวิธีที่ WDA นะครับที่จะได้รับเงินส่วนที่บริษัทจะต้องออกให้นะครับทุกบริษัทประเทศคือกลไกของมันก็คือบริษัทเนี่ยจ่ายมาที่ CPF ก็คือเป็นองค์กรที่เขาจะบริหารเงินเกษียณของพนักงานทุกคนในประเทศนะครับก็คือสมมติท่านมีเงินเดือน100 บาทนะครับ17 บาทเนี่ยก็จะหักออกจากตรงนี้นะครับท่านก็จะเข้ากระเป๋า83 บาทนะครับเพราะฉะนั้น17 บาทเนี่ยก็จะอยู่ในบัญชีเกษียณของท่านแต่นอกจากนี้เนี่ย20 บาทบริษัทก็ต้องเป็นคนออกเพราะฉะนั้นในบัญชีเกษียณของท่านก็จะมี17 บาทจากเงินเดือนท่านแล้วก็20 บาทจากบริษัทนะครับคือไอ้องค์กรที่ดูแลไอ้เงินเกษียณของท่านเนี่ยเขาเรียกว่า CPF นะครับ CPF เนี่ยจะเป็นคนทำหน้าที่เก็บเงินไอ้2 เหรียญถึง11 เหรียญเนี่ยแล้วทุกๆ 2 วันเนี่ยก็มาให้ WDA เป็นงบประมาณของ WDA Now, as I mentioned earlier, WDA is the organization that administers the collection of the funds of the levy. And that also means that we are empowered to enforce this payment. The enforcement is done, as you can see in this diagram, through 3 layers. The approach taken is determined by how much levy is being owed by the
target organization. So at the lowest level, the lowest amount of levy owed, WDA sends mass mailers. So these are basically reminders of payment as well as general information to inform the employees about what this levy is about. One step higher than that would be the reminder letters. Now these reminder letters are worded a little more strongly than the mass mailers and sent direct to the specific organizations who are owing the amount to us. Now higher than that, at the highest tier we have is WDA would conduct financial audits on the companies to check on the regularity of the payments and whether they are paying the correct amounts. เพราะว่าการเก็บตังค์นะครับเป็นกฎหมายเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีขั้นตอนนะครับเพื่อที่จะให้บริษัททุกบริษัทนะครับทำตามกฎหมายนะครับคือถ้าบริษัทไม่ทำตามกฎหมายเนี่ยเราก็จะมีขั้นตอนว่าจะไปเก็บตังค์จากเขายังไงครับเริ่มต้นจากส่งจดหมายเตือนเริ่มต้นจากการส่งจดหมายที่มีคำที่แรงขึ้นหน่อยนะครับลงไปจนถึงส่งพนักงานไปตรวจนะครับเพื่อที่จะให้เขาทำตามกฎหมาย Okay, so that basically wraps up the section on our CT system. So before I bring this presentation to a close, let me just touch a bit on this concept we call skills future, which is our next step moving forward. Okay, so education and training is a key tenet of Singapore's approach to achieving economic progress and improving the income levels of Singaporeans. And over the years, we have built a strong education system, not just in CET, but also for our national education, primary school, secondary school, and so on, to prepare each generation to enter the workforce. At the same time, we need to supplement this system with a responsive and high quality system of CET because of increased globalization. Workplaces are constantly changing, jobs are changing, skills are also changing, and the demands on new skills is coming very, very quickly. So the aim of Skills Future is to achieve an integrated system for education, training, and career. What we mean by these three terms, education as in full-time students in schools, in a system that smoothly leads into training for work and working as well. And what we're trying to do with Skills Future is to create this integrated system where Singaporeans can develop their potential throughout their whole lives and promote industry support for individuals to advance based on their skills. So Skills Future is a national movement involving individuals, employers, the industry, trade associations, even parents, teachers, educators, and the trainers. คือเราได้จบของเรื่อง CT ไปแล้วนะครับแต่หัวข้อต่อไปเนี่ยที่จะมาเสนอให้ท่านก็คือ Skill Future นะครับคือเราเชื่อว่าในประเทศสิงคโปร์เนี่ยการศึกษาสำคัญมากนะครับเพราะการศึกษาเนี่ยเป็นแกนที่จะบ่งบอกถึงอนาคตนะครับของประเทศก็เลยมีโครงการ Skill Future นี้ที่เราได้มองตั้งแต่การศึกษานะครับแล้วก็การฝึกอบรมตลอดเวลาไปจนถึงการหางานนะครับคือ3องค์ประกอบเหล่านี้เนี่ยสำคัญนะครับแล้วก็บุคคลที่เกี่ยวข้องใน Skill Future เนี่ยก็จะมีตั้งแต่นายจ้างมีภาคอุตสาหกรรมมีนักเรียนมีผู้ปกครองคือทุกคนเนี่ยควรจะเข้ามาเกี่ยวข้องในโครงการ Skill Future. So under Skills Future, there are 4 key thrusts. So the first is to help individuals make well-informed choices in education, training, and career. The second is to develop an integrated, high-quality system of education and training that responds to constantly evolving industry needs. The third thrust is to promote employer recognition and career development based on the skills and skills mastery. And finally, to foster a culture that supports and celebrates lifelong learning. 4 แกนหลักของ Skill Future นะครับแกนที่ 1ก็คือช่วยให้บุคคลเนี่ยสามารถมีทางเลือกนะครับก็คือเข้าใจทางเลือกนะครับในเรื่องของการศึกษาในเรื่องของ training นะครับ
นะครับและแกนที่2ก็คือพยายามที่จะให้ระบบในเรื่องของการศึกษาและก็การฝึกอบรมเนี่ยมีคุณภาพที่สูงนะครับแล้วแกนที่3ก็คือทำให้นายจ้างเป็นที่ยอมรับนะครับอันที่4ก็คือสร้างวัฒนธรรมที่สามารถที่มาค้ำจูนในเรื่องของการเรียนรู้ตลอดชีวิต Okay, so the Skills Future vision is to create a vibrant training landscape where we will reach training participation rates that are on par with countries such as Sweden and Finland, which have a long history of training, skills, and upgrading and lifelong learning. Skills Future entails a mindset change among the individuals, the employers, individuals and employers. Individuals need to take ownership to acquire new skills, deepen their skills across different stages of the career and development. Employers need to invest in their employees' training and developing career progression pathways to ensure that there is a constant pipeline of skilled workers. And in WDA, not just WDA, but the Singapore government as a whole plays an enabling role in this whole process. รูปแบบของ Skill Future เนี่ยเราก็ออกแบบนิดนึงมาจากฟินแลนด์สวีเดน